Hallelujah. Amen. Hlala phansi. Ukho lo muntu phakathi kwenu ophethwe inhloko ungabi nanhloni. Your healing is here. Yes, of it. Your healing is here. Your healing is here. Phamisa nezandla zakho. Mangcwele philisa umuntu wakho. Awukwazi ukujota zifo. Wakugcina ungaziphilisi. Moya wenhloko. Awukho ngaphezulu kuwe. Wena mdala kubo bonke umoya. Wayekho wena. Yonke imimoya yokufa, yokugula, yamadimoni, yamagqwirha, yamasatanist, yanyamalala, yachabalala. Nale nhloko ngoku yachabalala. Ubuye yakhe ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. The name of Jesus. Holy Spirit, you have done it in Jesus' name. Healing, healing, deliverance. In the name of Jesus. Uhlala phansi mfethu, phile. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Asiphose mathambo ne. Hallelujah. Amen. Ayikhona umnikazi webandla. Izifo zabantu zifango kwakhe. Amen. Hallelujah. Asiphose mathambo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Cela sishumayele nje. Ngathi baba namhlanje kuwe. Amen. Hallelujah. Wakhona bazomkhumbula. Amen. Asobona. Wakhona kodwa wangeba nikhumbule nje ndiyanazi ngoba. Ingatsho ndaphambi kwapha ndiyazi ba. Ewo. Hallelujah. Amen. Kodwa ufuna uYesu nyani. Uyabo ufuna uYesu. Ufuna uYesu nyani. Wotse ufuna ukwenza okubi. Aphinde ave ivoice yami ngcono. Ngiyangcola musi. Ne? Ngiyangcola Sunday school ne? Now, uzothi uyomosha. Uve ivoice yami ngcono. Ngiyangcola ne? Ngiyangcola bomama ne? Le ivoice inkente ezavela endlebeni. Ikunqanda. Ayikuhleba. Yeke indaba zesixeko. Thatha indaba zobukumkani. Hallelujah. Amen. Kunento ke ngihlala nje ukunithilela yona. Encenga ba iye yalibaziseka kakhulu. Noba niyafika lukholweni. Bathi ixesha layo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Umfundisi ke uzohlala nani yena anefundisa iziqalelo zokholo. Amen. Amen. Ngiyahamba ngoku. Now, thetha izinto which are in time and align with God. Amen. So, ithi lento ibambe, Othi umfundisi akunikhulisa to the stage of balingene nani kuyo. Nikhumbule lo mhla wange 12 kaJune. Amen.
niyibambe ibalekile into ba akuthethwa into yabomsele xa uthethwa ngokubuya kaYesu bambe la wenzela ntoni ke ngoku wenzela uba naxa sowuhlasela imimoya yesixeko because umuntu ohlaselekayo zii-demons one ngumuntu who's not aligned with the time of God, with the season of God. Amen. If awukho aligned okanye awukho xesheni likaThixo ukwixesha labantu then zazi uba you will be vulnerable, uzoba buthathaka against amagqwirha. Amen. Hallelujah. Nangade nenzolo amathandeka ngamagqwirha ndithetha nabamnini kusebusuku kusekuseni vusa ngo-12 ndiyathetha ngamagqwirha cha soze nditshintshe. Amen. Hallelujah. Until ayeke ukuthakatha. Amen. Ngoba kufuna abathandaze emhlabeni not abathakatha. Amen. Hallelujah. Now yintoni le kumele uba ibandla ngoku seli-ophareyitha ngayo? As uYesu ebuya ithi iBhayibhile, he is coming for a glorious bride. He is coming for a bride without sprinkle. Angakhomshi uzele umtshakazi okanye umfazi okanye ibandla elingenamibiko elingenabala. Now ithi le nto kukhona into ezimbini, khona i-anointing bekhona i-glory, intambiso nobuqaqawuli. Now apha kwintambiso Ezekiel 28 Lucifer osengisathana ngoku he was anointed. Siyayiva iBhayibhile? Now as he was anointed uyakwazi ukucreator okanye ukwenza isudo something like wenza into engathi intambiso ibingeyiyo, wenza into engathi impiliso ibe ingeyiyo. Sathetha ngempiliso bheka yeka umuntu wakuthi ngikuncede ngoku sokuthi xa uxabene nesigulo uhambe egqirheni. Amen. Yintoni igqirha eliyenzayo? Njengebethu yakhupha izophuma le afake wesi. Same goes to the fake anointing. Ngoba ngathi iphumile le afake wesi. That's why many ababekwa izandla ngabantu abangathanjiswanga nguThixo ungene ecaweni nesono sinye aphume nezitele because uSathana uhambe wayifaka i-anointing. Ithi lento i-anointing iyakwazi uba isebenzele nobumnyama bukumkani. Like kwicase yabavumisi, kwicase yamagqirha, igqirha can trace your past but cannot tell your future. That is a fake spirit. Amen. Umoya endisowucima namhlanje apha kuThoko. Moya osholoku. Hallelujah. Moya uvumisa. Neqala esivumisayo ungazikhona apho from today zovala ingqango. Wanele uThixo ngabavumisi. I can give you many scriptures ezichasana nobugqirha. Deuteronomy 13, Deuteronomy 18, Mark chapter 7, power of verse 25, Acts 16, nenyangi, Acts 8. uThixo akadibani nenyangi. Amen. Akadibani namagqirha. Nabaprofeti boqoki akadibani nakuThixo. Nabahananisi babazalwana akadibani nakuThixo. That's why
lento ngizointroducer niyazi ba there is a price you must pay, and if you live anyhow izobulala hlezi ufe kalokho right nayo. Sanokusuka ezilalini okanye kwindawo ezayelwe kuzo nisoyi kuThixo nihamba icawa nakufika edolophini nitshintshe ingqondo. Xa uyenza lo nto kuba nifuna ubomi obalekayo. Isusa mfethu imask ngoba akho covid. Akho nkhoso zibekho iCovid yaphela kudala. I-anointing iyakwazi ba ibe khona emzalwaneni. Phela abantu abaningi nezapho nansi anointing, nansi glory. I-anointing ihamba ngokwezipho zikamoya. Njengoba ihamba nezipho zikamoya, ithi iBhayibheli Romans 11 verse 29, isipho asinayo inguquko. That is why uLucifer uSathana ngoba wathi xa esiwa as he was the chorus leader waba nomculo omningi waintroduce zonke inhlobo zomculo zingamsukisiyo uThixo. Ezisenza abantwana abancinci bajayive beveze umfana wabo because of i-gift uThixo ayithatha. Uyakwazi uba ne-gift mhlawumbe uhlabelele kodwa uvele endodeni, uvele entombini, uvele akheqezi uhlabelele ngenxa ye-gift ayithatha. But into esuswayo i-glory. Xa sele zinto zisebenza zombili ugcine le ngobungcwele le ikwazi ukuthatha over apho ungaziboyika abantu, apho ungazibana nhloni ngegama likaYesu, apho ungazibana nhloni zokuthetha ngoYesu naphi lapho hamba khona. Ngoba le igcina nge-holiness. Ubuyintombi uyavala, ubuyinsizwa iziphi ihlala endaweni yayo. Ubumama awuthethi noba kanjani, ubumtata awuhambi uhlala kwikona zonke. Ubungumntwana omncinane ulokhu uququzelela ukuhlonipha abazali, ukwenza le nto abayifunayo. But ngapha yafeyikwa uvinto yakhona uba ngose uyahlanganiswa inamandla, ngoba i-anointing iyakwazi ukuchitha. Ibandla ngoba ibandla banana liyama nge-glory ngoku. But ngenxa yamasela oxawo ekumele basuwela ngabo phakathi emlandweni, basuke bona bavula umlomo bafuna ukuhlawathini. Now uThixo, he is busy raising up sons and daughters ezingenagama. Hallelujah. Ezindaweni ezinjengeziseni, hayi ezidolophini, hayi komabonakude, kodwa bangena nasemikhukhwini bathi sokujonga ukuphila njani. Jesus. Abazongcinelwa nayindalo apho bazothetha nezibhakabhaka basiyalelwa masibe njani, ibe njani imo yezulu. And the glory yekana abantwana, hello, hi, yeka abantwana. I-glory awukwazi uyigcina ungakwazi uzigcina wena emthandazweni.
ube ngumuntu oququzelelayo olangazelelayo ukuthandaza. Yeke inyama nemikhuba yayo kodwa uququzele igumbi lomthandazo ukuze ngoba amagqwirha abazi abantu ababaye kuwo. Now ukuze woyikiwe by magqwirhas, by magqirhas, by bavumisisi, kumele wena ube ngumuntu ohlalayo esibingelelweni somthandazo apho uzohlala noThixo athi asikhuphele kuwe. Bengani zami lo mntwana xa evuka qho kusasa abuke lo Popeye TV uphetha sefana nawo. Ingqondo yakhe iba kwaba Popeye endakalibali laxesha uba ngo6 uvukile uphambi kwe-TV sekwazi nokulinganisa ilanguage yakhe. Now nani bandlala sekutsoka ndiyanicenga ndiyanivuselela kucelana ukuthandaza noba ungakwazi emabini emathathu ngomso ngamane ngalamini ongezwe uThixo kwathi kuphela unyaka ube sowule-11 uThixo acabanga athetha nawe. Ngoba ungeke nabaleka umthandazo izilimo ziphele emhlabeni. If wabaleka ukuthandaza then uzoba ngumuntu ozokhonza uThixo ngamaqhinga. Ufuna ukubribe abakushumayezayo ukuze sona bangasibeki. Kanti xa uthandaza uthi usemadolweni aboThixo ekhalima ubabheka ulwimi lwakho lugwethekile uyahleba yeke ukuhleba engemthandazweni kugqothwa abantu abangekho right for you. Ungazikhethela abangani ngoba xa uzikhethela uzokhetha lo kanti yena usebenza phansi kolwandle wakuthanda wakusondeza wabakufutshane naye kanti nguyena okubulalayo. But once you pray ungabuza uhambo uba uyephi. Wakafika uYesu entabeni enzini eGetsemane ehamba nabo beyi-12 wafika wahluza wathatha 3 nalowo 3 couldn't stand because ingxaki ukuhamba nomuntu ongakholwayo ukholwa uzokuqala laa mntu ngenxa yomoya okhululwe nguSathane eSouth Africa. Sosuhamba nomuntu ongakholwayo. Uthi uPaul eKorinte 2 Corinthians 2 chapter 6 from verse 14 unabudlelwane bunina ukukhanya nobumnyama ithembu likaThixo likaSathane ekaKristu nekaBheliyamu. Now after this crusade go in your phone udelete wonke umuntu kodwa before udelete preach angamfuni uYesu delete. Hamba nomuntu ongakholwayo oselayo uzophetha usela nawe ungafuni. That's why ngizothi uma bagqothi nje kodwa hlala esibingelelweni umqanga uThixo kuthi ngicela undifundise uba kuthini ukuthandaza. Wakukufundisa many will go away from you, few will remain. Abambalwa ngaba onyulelwe injini yakho. Ifriend zakho se-right nazo ubaleke ukuthandaza. Ngitsho noba unentombi usaJona izimvu ivalwa ngumthandazo. Uthi uthandaza ukuxelelwa ngentombi le ivuka inyama uyixelele uba heyi ndisindisiwe ndisidalwe esitsha andikwazi yohlahla ubuzibulo bam. Noba intombi mhlawumbe senabafana thandaza
pray. Omnyazibuza into nomthandazo. Ngitshonge ngoku. Umuntu lo Zan what's it to? Pray. Is that now? I don't deserve. Zan? Is that? Yeah. Is that? Thank you so much. Bega usinisiwe ne izono zakho xolele izono zakho xolele ukhona ngamaziwi Yesu aphethe. Okay, now naku lo muntu anguwe nguwe lo naku Thixo uzothandaza nguwe lo usekhutso naku Thixo ezulwini iBhayibheli encwadi kaLuke chapter 18 ningathi ubukumkani busemazulwini ulapha kuni. Now don't ever say uThixo usemazulwini ulapha kuwe. Asele umthobela umlulamela ulihlonipha igama lakhe. Now umuntu onguwe uthandaza kuThixo okuwe okanye lapha around where you are. Psalm 139 uThixo ukho kwindawo zonke ukho ngamaxesha onke. Now uzothandaza wena naku umoya ongcwele naku Yesu naku Thixo naku umzalwane. Uyabona? Now njengoba wena wamkele lo uthi Yesu uma nicela into egameni lami ubawo wemenzela. Now asithandazi kulo asithandazi kuYesu asithandazi kumoya ongcwele sithandaza kubawo ngegama likaYesu ngamandla kamoya ongcwele elapha kuthi Romans 8:26 ngokuba sikwazi esingasithandazelayo okuyintando yakhe kodwa yena uyancina ngezinqumo ezikhulu ezingenakucelwa muntu encina kulo afuna inhliziyo nengcinga zethu okuyintona esiyidingayo. Nguwe lo nangamandla wakho okuthandaza azokuqhubisa ekuthandazeni umoya oyingcwele uthandaza ngegama likaYesu uthandaza kubawo. Now ithi iBhayibheli wakuba uthandazile hlala emthandazweni wenzana ngokuhlaleni wenzana nokuthoba ubudlelwane nalo umoya oyingcwele. Now waqhiba ukumncoma umxelele unguJehova Shammah unguJehova Shalom unguJehova El Shaddai nguwe solo nguwe namhla nguwe naphakade uyaphila waqhiba ukwenza lonto dlula ukudlula kwakho uzokwakha nangoku ubungane ubuhlobo ubutshomi nalo ongumoya oyingcwele ekwakheni kwakho ubuhlobo kunye naye then kulula uba umuntu wenyama abaleke kuwe umuntu wenyama angaphila afuna ukuhlala nawe ngoba lo akahlali apho kuhlala khona inyama. Incwadi kaLuke 13 ukuba nina abazali benyama negazi nikhohlakele abantwana benu banokucela inhlanzi nibanike ningabaniki inyoka banokucela isonka ningabaniki ilitshe nibanike sona obeke laphi nakubawo osemazulwini uma nimcela ubanike umoya ongcwele wothina unganiki. Nansi isequence yokuthandaza. Into yokuqala xa ungena emthandazweni xa uzongena ebhafini uzohlamba xa uzikhulula nasemthandazweni you are doing the same thing. Zihlube emthandazweni ukuzihluba kwakho
kulapho kumele uveze khona uba wena ngumoya akhonto elungileyo oyenzileyo. Ithi iBhayibhile ku2 Chronicles chapter 6 verse number 36 ngokuba khomuntu ungoniyo. Now never think that you are righteous ngoba wamkele uYesu. Qala ngawe usihlambulule. Kuthini ukuhlambulula? Ukubani izono. 1 John 2 verse 16 ngokuba siyona ngoqinga sinenkanuko yenyama sinenkanuko yamehlo sinoqhankqalazo lobubomi obu. Now if usenamehlo wenyama if usenenyama enamabhongo ekhayisayo ithi lento unaso isono. Hlambulula phambi kokuba uye kuye. Enza uhlambulula uyalo kutheni ngo yo nendawo suhamba. Ya xa uhlambulula awuyi kumoya oyingcwele. Siyevana. Amen. Udlula kuye nango afela isono nango wazana nesono nango wayesenyameni ngumoya lo. John 4 verse 23 and 24 ngokuba uThixo ungumoya ufuna abangculi abazongcula ngomoya nangenyaniso. Ngumoya wesenyameni wathabatha lonke ihlazo. Ithi into xa uthe wona izakulo. Make Jesus your friend until umoya ngcwele phezu kwakho akwehla. Now you can start to worship uThixo ongumoya. Sibe kwathi izono sihlanjiwe. Incwadi yeNtshumayelo 7 verse 20 akho umuntu olilungisa kwaphela. Isaiah 59 verse 1 and 2 isono sithintela insebenzo kaThixo. Now kulomhlaba esikuwo ojopheke kanje ojopheke ngazo zonke izinto. You don't need many things. Ukho lo muntu owaphalala igazi lakhe. 1 John 1 verse 8 ukuba sithi asinaso isono siyazikhohlisa isinyaniso ayikho kuthi. Verse 9 uma sizivuma uthembekile ulungile ukusihlambulula ukusilungisa kuko konke ungalungisi kwethu. Sokuphela ku verse 8 usekela ukuze ufuna ukudlisono. Umvuzo wesono kukufa. Ukufa usesonweni kusezihogweni. Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hlala phansi umuntu. God bless you hambani. Sifunde iBhayibheli. Matthew 17. Matthew 17. Matthew 17. Siyathandaza ngo. Siyathandaza. Sasipha sonke. Sasifikile siphakamise isandla kaloku. Sithi sesifikile ngo. Oka Matthew 17. Siyafunda. Ophethe isiXhosa, nophethe isiZulu, nophethe isiNgisi. Ofunda iverse 1 omnye, nomnye afunda iverse 1, nomnye afunda iverse 1. Nophethe isiSuthu bukhona. Yeah. Ukukhazimuliswa funa imic. Verse 1. Yeah. Emva kwezinsuku eziyisithupha
uJesu wathatha uPetro noJakobe noJohane umfowabo wakhuphuka nabo entabeni ende bebodwa. Verse 1 so 2. Niki Mike. Matthew chapter 1. Chapter 17. Matthew chapter 17 verse 1. Yeah. Matsatsing a tsheletseng ha a fetile. Yeah. Jesu a nka Petros le Jakobo le Johane ngwana. Yeah. Jakobo mme a ya le bona thoko thabeng e telele. Tabeng e phagameng. Khosa. Bheka mfethu hlala pha phambili buye umvesisi. Nathi kabi hlala pha phambili. Yeah. Matthew 17 verse 1. Kwintsuku ezintathu. Phamisa ivoice. Kwintsuku ezintathu. Ezintandathu. Funda kakuhle siboyika abantu. Emva uYesu wathabatha uPetros noYakobe noYohane umntakwabo baza banyuka intaba ephakamileyo bebodwa. Anyone with English version kanye ndifunde le yami nje. Funda le yakho ilula mos. Okay, yasiyeke isingesi ke because akhombe. After 6 days Jesus took Peter, James and John his brother to the high mountain. Sithi isiXhosa isihloko ukwenziwa kumila kumbi kukaYesu. Sithi isiZulu ukukhazimliswa kukaYesu. Now, go to Luke 9 verse 28. uYesu nayo yenza pha wayeyothandaza. Uthi xa iqhubeka kwathe ukuthandazeni kwakhe kwajika isambatho samhlophe kwajika ubuso bamhlophe bafana nelanga. Funda Sulu. Verse 2. Yes. Waphenduka esinye isimo phambi kwabo. Yeah. Ubuso bakhe bakhanya njengelanga. Yes. Zingubo zakhe zaba mhlophe njengokukhanya. Yes. Bheka kwabonakala kubo uMose noEliya bekhuluma naye. Bheka ngasalphazi sishumayela sobabili ngo. Sishumayela soyithu. Iza mfethu bonani iza. Hawu mama and now mfethu. So thatha lo as Moses, Amen. Sithathe as umprofeti uEliya. Simthathe as uYesu. Ningathi ngiyesu ke sakuhamba. Naye akangoMoses akangoEliya. Lenza umzekelo. Hallelujah. Ingaki iBhayibheli xa seyifundisa umfundisi wami simile without demonstrating. Abantu bangoku badinga lento okuthiwa ukulectureish. Yeah. What is lecturing? Kukuthetha theory so to wenze practical so that abantu babe nomfanekiso ngqondweni bayinto lokuthethwa ngayo. Amen. Hallelujah. Abantu bakaThixo bayachabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Amen. So I love to demonstrate izinto so that naxa uphawedwe endlini ucinga babe kuthiwe manje uthatha izitulo nawo uthi oh bekuthiwa uMoyingcwele uYesu uThixo ngimlo. Yabo? So uYesu kuEliya kuMoses ithi iBhayibheli ahlala phansi thethe nje ithi iBhayibheli wathi akunxiba mhlophe akuba mhlophe from head to toe wafana nelanga wabonakala uEliya noMoses bethetha naye ekuthetheni kwabo kunye naye kuvuka abafundi uPeter uthi Nkosi ubuyathanda ubasibe lapha masakhe
amadokodo iminquba bemithathu omnye ngowakho omnye ngoka Eliya omnye ngoka Moses uthetha lonto kwakhwele uThixo ezulwini uthetha kwakho uThixo akabethanga Peter akabethanga John akabethanga Eliya akabethanga Moses kodwa uyawakhweleta ngefu lobuqaqawuli bakhe Amen. Elathutiko ibandla ngo-2019 bekusuppose balingene ebuqaqawulini kodwa ngenxa yamanyala Jesus. ngenxa yesebendwane kalikwazi ukungena ngenxa yokuthanda into eziphathekayo kalikwazi ukungena kodwa kunefu elingezayo lifuna ubani afuna lona naye athi lifu likaThixo kafamile Enhlango uSirayeli kawayahamba emini yayinsika yefu ebusuku insika yomlilo wena uhamba nantoni bandla lesiphelo uhamba ngefashion uhamba ngetechnology uhamba ngemali uhamba ngokunxiba kakuhle akho umuntu ozonxiba kakuhle amelane nedemons Jesus. kodwa bazomelana Hallelujah. lilifu elufumana lona kuyadura kuyabiza because yana challenge enzima kumzalwana ile yokuthandaza qha akuthetha uPeter ba kulungile basibela amasakhe kwehlilifu banyamalala bobabili if where they did go because uMoses umele umthetho uEliya umele abaprofeti uYesu ngulumeli bandla ngulusobuyela ibandla now ukunyamalala kwabo ithi lento when the glory has started to operate in the church prophets won't be exalted awuzuphakanyiswa mpoti awuzuphakanyiswa mfundisi awuzuphakanyiswa tisha awuzuphakanyiswa mvangeli awuzuphakanyiswa mntu kodwa kophakanyiswa uYesu Amen. akuzuphakanyiswa mithetho yaqawa neprotocols zakagovernment kodwa baphakanyiswa uYesu Amen. emane ngixelele nto ubuqaqawuli nithetha ngakho sabuke operation vukelana wena nomuntu oshumela inyana vukelana naye bona uba kuzokwenzekani in your life awuzuya nasesibhedlela hayi mnoyikisi nithetha into eyenzekayo obuqaqawuli sebusemsebenzini as I'm speaking wena ke vukelana nabashumayela inyana xa uhleka na uhlele ubone uzoba intoni niyoyika ha uyikayazi nimthandazele ngoku sukuvala they are timed ixesha lomthetho liphelile hlala phansi Moses ixesha labaprofeti ixesha lokuphakanyiswa kwabantu Jesus. liphelile Hallelujah. ngoba sonke kumele sivele phambi kwesihlalo awuzuvelelwa thina bangaka bazosivelela and le cloud yile athu Yesu ekwintaba yeolive
behleli nabafundi kuncwadi yezenzo chapter 1 verse 9 kuthiwa wathi agqiba ukuthetha nabo ngokuthi niyakwamkela amandla kwehlilifu elikhanyayo lafika lamthatha phakathi kwabo bathi bemjongile kwehla izithunywa sathi madoda ningamlindi le ndlela emke ngayo obuya kwangayo ithi lento 1 Thessalonians chapter 4 kwehlilifu kukhala ixilongo bathi abakuye nabafele kuye bavuke benyuke bamhlabangeze fi abasafuhlanyangezwa ngokwabaprofeti nangokwaMoses kodwa kwahlanyangezwa ukuba wena emhlabeni beliphezu kwakho nilifu full verse 5 sizothandaza ngo verse 5 yeah okay full verse 3 yeah bheka babonakala kubo uMose noEliya bekhuluma naye yeah verse 4 awuphinde kuwe mfethu sorry kwabonakala kubo uMose noEliya bekhuluma naye oya lo ngani yakhuluma naye yeah ewe wathatha uPetro wathi kuJesu wathetha uPetros wathi kuYesu Nkosi kuhle ukuba sibe silapha wathi uPetros Nkosi kuhle ukuba sibe lapha yeah uma uthanda ngizakwakha lapha amadokodo amathathu ukuba uyathanda masakhe apha ebungcweleni bukaThixo masakhe apha eJerusalem masakhe apha emthandazweni masakhe apha entabeni ngoba intaba iyona nto ekumele ibandla lihlala kuyo ngoku masakhe singabuyela esonweni masakhe kuYesu ngoba uPetros wathilekelwa yilento ubekanda buyela esonweni akanda buyela emhlabeni kunomhlungu endisobuva kodwa kungcono sakhe noYesu apha entabeni yisa pipe elinye libe ngelakho uthi elinye ibele lakho ewe elinye libe ngelikaMose ibele likaMose elinye libe ngelikaEliya ibele likaEliya yeah verse 5 ewe esakhuluma yeah bheka ifu elikhanyayo labasithibeza kwehlifu asinatha ulenkulu thika kwehlifu lafika labagquma bonke yes bheka kwavela izwi efini lathi phakathi nefu kwavelizwe ngoba kusekhala ixilongo phakathi nefu bathi bonke ibiphezu kwabo lento benayo uYesu enhlizweni bekhetha amabala balifa ixilongo andazi noba balifa noEliya noMoses kodwa sifika yodwa futhi iBhayibheli lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile wathwelisi efile uba lo ningamlinganisi nomthetho ningamlinganisi nabaprofeti uThixo ngo-2018 ixesha lokuphakanyiswa kweqhawa ixesha lokuphakanyiswa kwabantu ezansi emhlabeni liphelile ixesha lokuphakanyiswa kukaYesu kuphela. Amen. Don't make a mistake after you have heard this truth uhambe ukuphakamisa ubishop wakho never ngokwenza loo nto uzibizela ukufa and early retirement on earth. Ewe lo yindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo yizweni lo ngunyana wami endikholiswe nguye mveli yes verse 6 yeah kuthe sebezwa lokho abafundi yes bawa ngobuso babo bathi bakuva izwi
ngala mhla wexilongo abaninzi bebenenkani xa ilifu limile noma kuthongwa kuwo noma inyama kuwo bacinga kusekuhle abakumoya abaphansi kwalifu lisuke libaqhule noPetros apha they were still in the flesh. Babe noYesu uPetros bangakasindiswa bazosindiswa xa baphefumulela after his resurrection esithi yamkelani umoya ngcwele abavuthele. Ngakamini yexilongo kwamalilifu ithi iBhayibhile Revelation 1:7 naku uyasa ngamafu uthi amehlo onke ayakumbona nabangikwasayo bayakumbona izizwe zonke ziyakulila ngaye bonke abathe baphezu komhlaba uKristu Yesu bamphilela ngobuqotho xa selikhala ixilongo azobelela ubuthongo njengalamfana. Jesus. Uvuka kuseni mhlambi imukhotho wahawo uhambile thathiwe ngoKristu ushiyekile wena ngoba nkonke bathandekayo uYesu uyabuya uYesu uyabuya masisinqame ezinto zenza inyama mnandi. Intoni leyona ivisa imizwa yakho kamnandi kawuyincame ubheke kuye ongumqali nomgqibelelisi wokholo lwethu. Singabheki kuye esibuzosinika izinto ezibonakalayo kodwa sibheke kuye njengoba sinikeza ubomi obungunaphakade. Lizokhala idolobha sondelana Mark 13 ukufika nequbulisi lomini sigcineni ngokuthandaza nibhekile nilindile nilonke ixesha. Ubahlali ngaphandle komthandazo in times like this. Ungathi ebusuku ufuna ubuthongo ibiyawe yakho ukuthandaza nanzi ke thatha amanzi abandayo ufake inyawo pha uthandaza. Nitshona ku Sunday school because uthwetyulwa nani bangaka nithathwa nino 1 year thandazana yaniva mfa wathandazwe ngoku uthi Luke 21 power verse 34 35 36 uthi ningazingcali ngokudla ningazingcali ngeziyona thandazani so that you may be counted worthy to escape the great tribulation. Nalapha kutsonga ndizointroducer igroni kaThixo libulalayo ebantwini abaphakamela uThixo. Isaiah 27, the anointing breaks the yoke, but glory kills disobedient people. It's a baby. Like a 1 Samuel, chapter number 6. It's wazalo umntwana ekuthiwa Ikabhodi yemke glory ukumkakwayo wafu eli ehlala esitulweni wasuka betheka ngenhloko phansi
Now when the glory has departed, there is death. Kunokufa. No Christ. In times like this, when the glory has been released, where will you spend your eternity? Where will you spend? It's up by me. Kuthesebezwa lokho abafundi. Yeah. Bawa ngobuso babo. Yes. Besaba kakhulu. Bawa ngobuso boyika. Yanizokwenzeka. La khwele bandla. Abantu abatsha ngicebisa ifungisise vala amathanga. Jesus. Sikhule lento ibhatalelwa le. Ungangenwa nje. Amfana nawe vala iziphi. Jesus. Iziphi yavala. Ungaluzi ubudoda bakho. Uthi amadodana bonyana ningawagqibeli emankazaneni amandla wenu. Lamuweli nyana wami ungawakhupheli emantombini amandla wakho. Beka cela ugobe 50 ke. Hayi. Yeah. Beka pa ebholeni kwa soccer, kwa rugby, napha kwa marathon. Awukwazi ukujima iveki yonke on Friday uyolala nentombi ucinga basale you will perform. Because amandla omuntu wonke alapha esinqeni. Now, if ufuna ukunqoba ngale gospel mind isinqa sakho ube uhamba ushukumisa noba kuphi. Mind your underwear. Esikolweni yathetha nami ngiyayithetha ke ngimtshadanga ngiyabona mos tshadanga tu. Hallelujah. Ifuthi iqwa ngikhuphe emanyaleni uxakwa yintoni kulo? Ha? Xakwa yintoni? Ungayenzi nkanga. Wathi uThixo kumbheka, you will die before time. Phuma emanyaleni. Jesus. Ngalelo busuku bonke. Kodwa kusinakho umntwana bona abanandini. Khona njengoba bubo, qhaqa ngicaphe hayi enganathanda. Ukhona umuntu onothanda umhlaba, akekho umuntu onothanda nje. Beka. It is science. Mina njengoba okay yenza mfethu. Mfana ne uno 80% weqhanuko towards intombi. Siyavana? 80% of lust inkanuko ukhalela nje akhalele ungqamla. Ha? 80% wongqamla cha 20% wothanda. Uninzi lomntomtha lubetha ngisathana ngalento because intombi iweak apha esindleleni. Once uthi uyayithanda nawe ingakurejecta ngoku but uzobona ngayo next week seyidlula phambi kwakho inyuse yaveza ithanga yaze yaveza nalanda yokuhlala. Because into ayivayo iyayisebenza apha engqondweni, isebenza enhliziyweni apha izohlala icinga uba if ndiphoswe ngulo ngubani ozophinda athi uyandithanda. And most yenu bantu abangosisi nibethwa lento kuthiwa hlalisana sawuzuthathwe umuntu ohlalisana naye. Njalo ubuqaqawuli. Njalo. Okay. Thanda for 20%. Yabona idanger libo? Yabona? Yabona? Idanger nikulu. Nyame livuna. Kanti asazuthatha le ndoda. Yotha ngokulala apha ekuthiwa ihambe elisuthu futhi ifumane virgin pha. What will be your end then? When you cry? Ulele inyembezi. Sive ngakho ukuthi wenze isuicide.
Banabacha. Nkosi yami sincede bawo. Mind your underwears. Mind your pants. Now, go 80% othanda indoda. U20% owikhanula nje qha. But things have changed. Bayasithethele bafanele ngoku. Nkosi yami. Ngoba demons they are in operation. Ukungala inkanuko kuya wonke umuntu. What is the solution therefore? Mind your virginity. Ungahambi uvula nababothu. Uyayazi ba? Awulala nomuntu. Mhlawumbe ulala nalantwana ngapha eqaleni. Lantwana noba ningayeka umjolo wenu. Iselapha ko. Uyazi lonto? Elo withi yenzeni? Ayinicelele yona nto. Mhlawumbe lamfana uthi kungamagcikha kokwabo. Nawe ngokuyosindisiwe uba ligcikha true ukulala kwakhe kunye nawe. Uthi iBhayibheli. Usifundele 1 Corinthians 6. Ne? Sikuyifunda. Olala naye unyamanye nawe. Ulala ne prostitute engumfana uba i-prostitute number 2 nawe. Kuyenzeka ke bosisi ulale nomuntu kanti lo muntu ifish nawe uxake bafana baninzi osisi abanenyoka apha kwivagina yabo. Not wonke usisi olala naye uright nokusindisiwe because idemons zombulo zifike zihlale enkameni zikhombothela izipemselves apho zizakuzibamba ziyozigabha phansi kolwandle ukuze qho xa uthi ufuna ukuba right in your life zihlale zishukumisa. That's why sidinga uYesu. Ndizomvuselela ndihamba. Mind isinga zakho uba uhamba ushukumisa. If awushadanga vala sishukumisela uYesu qha ungenzi masturbation. What is masturbation? Lanto abafana babamba induku yabo bakhupha lento yokwenza abantwana. Ilanto sisi bafaka iminwe bakhuphe lento yokwenza abantwana. That is masturbation. Ayivumelekanga Sunday school bantu abatsha. Jesus. Xa usenza lanto unikela kwelikhulu idemon lombulo soze ube right elifini. Until you confess that sin akwazi ukhipha ukunceda. Hallelujah. If wakho ayenza ungaphuma lamnyango ungazanga apha. Sifuna intombi ezohamba kugubhuka umhlaba. Ezothi noba ziyachama kugubhuka umhlaba. Nabafana abazohamba ukukhala amantombi asethaveni. Bathi ayiwishi limfumana. Awuthi Satan ulisela into yokuqala nibetha ngayo abantu abatsha umbulo qha. That's why I need to go choose any friends. Go. And initially it was this shame. Uqashwa by foreigners. Yanazi ngayifihla le. Ngayifihla. But foreigners, before they pay you must open. And most yazo ziphethe umoya bemaziwa. Now xa befika ku awulala nomuntu lapha kaphumi ku until wena uthatha uYesu ube phambi koYesu uthi Thixo ngilele nomuntu ba ongibani ubiza igama usamkhumbula. Then you will be completely delivered. And uSatan xa uthe walala lo mzimba olala uyambamba umzimba wesona uSatan. Afuna uYesu ukungena kulo mzimba abe noSatan
kuye ekhomba amabala. Now ibala lebala elikhonza emzimbeni wakho lisa encounter liyaphazamisa lapho. That is why kumele ube ngumzalwana onenyani. Elifu alizusebenza nakumuntu odlisona. Ngisithi makuthandaze nje ngenzela bazikhonjwe izono kubo. Stefan? Niyandiva? Niyandiva? Wakhona wanganivala wangazuyenza balenda. Uthi bakuthanda ngoba usindisiwe. Kodwa ukuthanda wakwenza izwi lakhe. Uba ulenza izwi lakhe ngube yetheni kuye. Stefan? Banothandaza. Ishiyanje nalonto abanye uyothandaza. And nikhonze. Ningathandazi nje nikhonze. Yenziwe lento shona lapha ithufu. Yenziwe lento ngabazalwana. What is this? Singamajoni asemfazweni. Silwa nothabo luni olungusathana. Silwa nezilingo. Xa ethe wawa uma isister asifiki sifake iparafini phezu kokuwa kwakhe. Kodwa sizama indlela uba singamkhupha kanjani ekoneni. Nawe xa uthe wafona kwitrap sukuya mhlawumbe emntwaneni oyintanga yakho okanye usanda kusindiswa. Ngoba lusanda kusindiswa xa umcela bapheka bantu ndine crush. Niyayazi mos i-crush iseguni ngendingayazi. Tyhini niyayazi i-crush urayithi ngokuba nayo, but xa uya kuyesu mxelele uba yesu ungusisi ubrother bani ndimrhalela nyhani. Ndiyafuna ukuphilela Yesu kodwa kunobrother bani ondiphazamisayo ndiyamrhalela. What must I do? Ngeke uYesu sowucelile uba hayi ndimrhalela ubrother bona. Sazi uKristu Yesu angamncedi ewoyiseni xa umbona uphelelwe ngumdla wenkanuko kodwa ubona umfowenu. Amen. Cha ingxaki yenu maKristu kukungathethi izinto kuThixo ngendlela eright. Xa uthatha inyani kuThixo uThixo uyakwazi ukukunceda akuhlangule ekoneni kwakho. Full verse 7. Siyathandaza ngoku. Verse 7. Kepha uJesu wasondela wabathinta wathi, sukumani ningesabi. Bathi belele. Wafika uYesu. Wabathekilisa. Wathi sukumani ningoyini. Ewe. Kepha baphakamisa amehlo abo ababonanga muntu. Bakuphakamisa amehlo. Akekho uMoses. Akekho Eliya. Ababona muntu. Yes. Kepha kuphela uJesu yedwa. Full stop quickly. Go. Siyakhotuka ngoku. Verse 8. Funde kakhulu. Siyakhotuka ngoku. Yes. Batheke bakuphakamisa amehlo. Bakuphakamisa amehlo. Yolanda lisothi. John 17 verse number 1. Watha kuthetha uYesu waphakamisa amehlo wathoma phezulu. Umujama horizontal uyababona bakujuthisayo, uyababona bakuthathayo, uyababona bakuhlabisayo, uyababona bakuhlekayo kodwa umujama phezulu. NjengoStefan athi amatye mbetha kodwa wakhangela phezulu. Akeva amatye ngoba xa uthoma phezulu uba nalo uxolo nabantu bonke, uba nothando olulugubungela inkitha yezono hayi olulokulala.
ewe batheke bakuphakamisa amehlo usanamehlo ababona mntu ngaphandle kukaYesu ababona mntu ngaphandle kukaYesu. Siphakame sibe ngenyawo. Siyathandaza. Ababona mntu ngaphandle kukaYesu. Masibone yena asehoto. Ababona oile, ababona juwa, ababona mathambo, ababona mayeza, kodwa babona yena. Igama lakhe uYesu. There is son of man. Some of them John. Ave bayicika amehlo. Nawe boyfriend. Bajonga phezulu. Babona yena. Babona siza. Ngamafu. Bathi basivale because eneneni uyabuya lo Yesu. Siyathandaza. Lo Eliya ehamba no-Ahabu. Uthi Ahabu nyuka entabeni. Enyuka uthi ufika utye usele. Lo Eliya wenyuka ukunyuka kwakhe wafika wathoma phansi wafaka amathambo enhloko amathangeni wakhe. Sizokhangela abantu abanjalo namhlanje. Sithandaze sivale inkonzo. Umntotho ngicela ukunyuka intaba ngiyobonana nalo Yesu. Siyathandaza ngahlala phansi ni. Abuya back to the crowd. Othi ngicela ukunyuka intaba ngiyohlangana kanye nelilifu. Mekhona emini masolula isandla sakho sithandaza. Kulo ndawo kuyo ngifuna ukuhlangana nelifu. Ngifuna ukuhamba ngobuqaqawuli. Ngifuna ukuhamba nobuqaqawuli. Wavala amehlo wakho. Uvule inhliziyo yakho. Ukhona nomuntu othi namhlanje ngifuna lelifu. Ale uze ngaphambili. Uma ulifuna izolithatha. Ilifu lokoyisa. Ilifu lobuqaqawuli.